Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Ben Vega. Sonunda kılıcımı çektim arkadaşlar. Kılıcımı çektim. Hanzo ile oynuyoruz abi. Hanzo. Gerçekten içerik üretmek zor. Moskov videosu çektim. Moskov videosunu atarım. Gerçekten içerik üretmek gerçekten çok zor. O yüzden de hızlıca Hanzo ile farmlamak için. Hanzo biliyorsunuz abi çok çabucak farmlıyor. Önce Q'yu açıyorsunuz, ilk yeteneği. Birinci yeteneği açtıktan sonra 5 kere düz vuruş yapıyorsunuz. 5 kere bakın düz vuruş yaptıktan sonra hemen direkt yutuyorsunuz abi. Hemen koşturuyorsunuz. Pençe mençe hiç kullanmaya gerek yok. Sonra direkt hemen vuruyorsunuz abi. Vurduktan sonra da zaten 2 oldum. Şimdi abi burada Hanzo'yla şey yapacaksınız. Koridorları takip edeceksiniz. Yukarıda şey var. Görüyorum onu. Clint var. Cloyd var. Gördüm ama o düştü artık. Ona gitmeyeceğim. Şimdi buradan hemen hızlıca burada Q'mu açtım. Vurdum. Hemen Q ile buradan yengeçi çaldım. Şimdi şöyle bir şey var. Bunlar yukarıda birbirlerine base atıyorlar. Seni orada keserler Leslie. Seni orada keserler. Ki kestiler de yani. Yapma be gözüm be. Yapma ya. Abi işte oyun oynamak bu yüzden zor yani bak. Gerçekten ne alırsan al. Gerçekten çok zor yani. Lancelot alacaktım. Ama almadım. Lancelot'u almadım. Çünkü bu aralar böyle çok sıkıntılı geliyor. Burada şeyi gördüm. Canı azdı. Ama hemen pençeye attım. Pençeyle kestim bunu arkadaşlar. Vurdum, hasarı verdim ama en son böyle pençe şey gibi patlıyor zaten. Söyleyiverin şunu. İnfaz gibi patlıyor. Efsane oluyor yani. Hanzo'ya da yakışıyor yani. Görüyorsunuz abi bak. Ormanı çabucak dönüyorsunuz ormanları. Hani artısı yani bu. Farm yapabiliyorsunuz yani. Hızlıca farm yapabiliyorsunuz. Skill'lerim hemen hızlı dönsün diye. Atak speed botu tercih edebilirdim. Ama tercih etmedim. Skill'lerim dönsün yani. Benim istediğim skill'ler böyle çabuk dönsün. Şurada Fanny'yi gördüm. Gusa'da Fanny'yi gösterdim. Oradan geri çekiliyorum. Benim mavim çıktı çünkü. Hemen gidip maviyi almalıyım. Orada çünkü şeyi kesmek için uğraşamazdım. Ama muhakkak gank atarlardı yani bana. Akıllı oynamak lazım. İyi bir pozisyon almaya çalışıyorum. Ya şöyle bir Hylos gibi, Tigreal gibi, gibi böyle bir güçlü bir şey olsa, şampiyon olsa güzel olacak yani. Burada hemen zaten bakın gördüm. Şeyi kaçırmadım. Hasarımı da verdim. Vurdum çıktım abi. Hiç affetmem yani. Harita takibi abi. Bak ormancı oynuyorsanız harita takibi yapacaksınız. Sürekli bir yerlere gideceksiniz. Gank atacaksınız. Şimdi bakın Faşa çok güzel oynuyor. Niye Faşa güzel oynuyor abi? Çünkü sürekli middeki şeyi iktiriyor abi. Burada güzel kaçtı Faşa. Burada oraya atlayacak diye bekledim ama atlamadı. Hanzo'nun şöyle bir şey var. Bakın altta böyle kırmızı şeyi var. Kan şeyi var. O kan şeyinin dolması lazım. Burada kaplumbağayı çekiyorum çünkü yukarıya gank attılar. Gördüm ben onları. Herkes yukarıda. Herkes yukarıdayken hemen burada bu şeyi almak istiyorum. Şimdi Leslie'yi bir kere düşürdüler. Yani o yüzden sürekli oraya giderler. Şimdi bizim şey çok pasif oynuyor yani. Çok pasif. Burada atlıyorum hemen abi. Oraya. Çok güzel. Kule altına giriyoruz. Burada vuruyorum. Gördüğünüz gibi hemen çıkıyorum abi. Gerek yok. Burada hemen şeyi de alayım. Açayım böyle 5 kere vurayım. Q'mu açayım abi. Hemen alayım, yutayım, çıkayım. Çünkü orada fazla durursak Fanny gelir. Ki geldi de gördünüz. Hemen ormanları hızlıca döneyim. Hızlıca şey yapayım. Bu alttaki bu kan muhabbeti çok önemli. Çünkü o pasif bitti mi var ya Hanzo hiçbir şey yapamıyor.
yapamıyor yani. Hanzo'nun bir şeyi yok yani. Şu an itibariyle iyi gidiyorum yani ben. 3-0-0 gidiyorum. 3K'da farmım var. Altta zaten item çıkış diziliş şeylerini çıkıyorum. Önce kaçamasınlar diye düz vuruşumla, çünkü acayip bir slow'u var. Yavaşlatması var. Burada atladım. Çok iyi kaçtı Cloyd. Burada hemen Q'mu stackliyorum böyle, hani geldim böyle Q'yu çakayım oraya diye. Şey bitti. Kan bitti bak. Artık yapacak bir şeyim yok. O Fanny beni kesecek. Ne yapayım yani? Nereye kaçayım? Sağ sol yapıyorum ama yani kaçamıyorum ki abi yani. Şimdi orada bize destek de gelmiyor yani. Adam bizi orada kesiyor. Gord da orada duruyor. Anladınız mı? Bak 2'de 2'ye attı çıktı yani. Bana orada desteğe gelmiş olsalar, beni kurtarsalar belki bir şeyler yapabilirdik yani. İşte sola girdiğiniz için böyle tehlikeli abi. Sola girdiğiniz için. Yani gelip de ya Hanzo'nun işte şeyinde durayım. Ee, e, ana yerinde durayım. Orada kimse hani gelip gank atmasın. Koruyayım. Hanzo'yu koruyayım falan. O da gitsin kessin. Hani kazanalım diye bir şeyi yok. Burada attım. İtemim bitti ama güzel oldu. Burada hemen geri çıkıyorum çünkü şey gelir. Tamam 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 tamam. Hemen kaçayım buradan. Abi görüyorsunuz hiç boş durmuyorum. Farm yapıyorum yani. Ne yapayım? Ne yapayım? Hemen şey çıktı. Red çıktı. Red'i de aldım zaten. Mavi çıkacak. Gördüğünüz gibi. Maviyi de hemen hızlıca dönüyorum. O alttaki kanı biriktirmeye çalışıyorum yani. O alttaki kırmızı var ya. Hemen burada ulti açıyorum gizliden. Faşa'yı yakalamaya çalışıyorum. Kaçış yoluna attım ama sen bana dil çıkar öyle ölürsün. Orada mecbur kaçmak zorundaydım. Kan bitiyordu çünkü. Ya bunun da bu sıkıntısı var yani. Bu alttaki o kanı doldurmak zorundasın yani. Vurdum orada. Şeyi de attım. W'yu da üstüne oturtturdum. Şimdi bu kuleyi korumak zorundayım. Abi o minyonlara o şeyi attım. Q'yu attım. Burada hemen bir daha Q'yu vurdum bıçaklarla beraber. Ne yapayım abi şimdi? Şey gittiği zaman, mid gittiği zaman görüş üstünlüğü her şey onlara geçiyor. Yani Hanzo'yla daha ne yapabileceğim ki? Daha bir tane item çıktım yani. Daha bir tane item çıktım yani. Adamlar bir taneye çıktılar, ikinciye giriyorlar. Burada hızlıca giriyorum. Gördünüz. Harita takibi. Gord geri döndü, yardım etti. Yardım etmeseydi o beni kesemezdi. Ben de onu kesemezdim ama o kaçardı. Öyle olurdu yani. Ama kaçamadı. Gord tamamladı yani. Yapacağınız tek şey, şunu söyleyeyim, farm yapmak abi. Deli gibi farmlayacaksınız yani. Deli gibi farm yapacaksınız. Görüyorsunuz yani bak. Faşa'nın nasıl oynadığını görüyorsunuz. Mid'de minyonları itiyor. Bazen minyonları itmeden gank atmaya gidiyor. Düşürüyor, tekrar minyonları geri şey yapıyor. Geri ittiriyor. Gene geri geliyor. Abi böyle yani. Böyle oynarsan zaten kazanırsın yani. Ben Faşa videosu çektim mi acaba ya? Bir tane Faşa videosu atarım yani. Ya güzel bir büyücü yani. Ya büyücüyle doldurmak istemiyorum. Ormancıyla oynamak istiyorum. Bakın burada Fanny'e saldırdım ben. Ama bak orada kan bitti. Arkadan zaten şey geliyor. Gölge geliyor. Hemen gölgeden çıktım. Ama beni gördü yani. Bak adam o diplerinde beni kesiyor yani. Düşünün yani. Neyse en azından Gus oradan çıktı. Ben de bir tane şey almış oldum yani. Asist almış oldum yani. Yapacak bir şey yok. Saldırı hızına ihtiyacım var. O yüzden fırtına çıktım. Bir tane canavar avcısı patlatırım arkasına. Çünkü düz vuruşlar, Hanzo'da düz vuruşlar önemli abi. Hiçbir şey yapma. Düz vuruşlar çat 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 çat. Onun peşini bırakmaz yani. Yapışır yani böyle. Sülük gibi yapışır yani. Düz vuruşlarla kaçamaz yani. Zaten şeyi oturtturduğunuz zaman şeyi de bitmiyor yani. Enerjide altta o kan var ya. O şeyi oturtturduğunuz zaman W oturdu mu? Ya şu hemen şeyi alayım abi. Kuleler, bizim kuleler gidiyor ama kimse kuleye oynamıyor yani. Şuradan hemen şunu da alayım. Sessiz sedasız. Hemen şuradan çıkayım. Oradan bir ultiyi açayım abi. Bir desteğe gideyim. Bakalım.
Hop buraya bir çalının içinde mi? Değil. Çalının içinde yok. Buradan bir patlatayım. Oo, kaç. Takımın bir kule yıktı. Sıkıntılı maç ya. Gerçekten sıkıntılı maç yani. Öyle baksana abi, Leslie çok ortada kaldı yani. Ben şimdi onu gidip öldüremem ki yani. Destek çıkamam. Şu alttaki kanı doldurayım bari de en azından ona göre bir şeyler yapayım yani. Ortada kalmak istemiyorum abi yani. Çünkü hani ultiyi açtığın yer de çok önemli yani. Hemen burada hemen oraya hop patlattım. Gel bakayım, bir şey söyleyeceğim sana. Arkadaşın Gel bir şey söyleyeceğim. Gel bir. Bak düz vuruş atıyorum. Sadece düz vuruş. Düz vuruş. Hop kaç. Tamam. Yok bir şey. Hemen şuradan hemen şu yengeci kıtlayayım. Bak mid açıldı. Farmı ittirdik ya. Bak o mid düştü. Şimdi botu da açıyorum. takım arkadaşın Şu kuleyi biraz zorlayayım. Burayı öldüm. Kuleyi zorlayayım dedik ama öldük yani. düşman katledildi. Keşke zorlamasaydık. Düşman Ne yapayım abi yani, o kuleler düşmeden bizim oyun kazanmamız imkansız yani. Farmı itmek lazım. Yani bir şeyler yapacağız. Eninde sonunda bir şeyler olacak yani. kana doymuyor. Mesela Leslie'in doğa rüzgarı çıkması lazım abi. Düşman seri katil Doğa rüzgarı olmadı. çıkması lazım. Clint diyorum ya. Clint videosu çekeceğim. Bu aralar işte zor yani. Bir tane Moskov çektim. Bir tane Clint çekeyim dedim. Olmadı yani. Gerçekten içerik üretmek zor yani arkadaşlar. Ya bir tane doğa rüzgarı patlat abi yani. Doğa rüzgarı patlat. Fanny seni kesemesin. Anladın mı? Claude seni kesemesin. Bir doğa rüzgarı patlat. Gözünü sevdiğim yani. Şurada biraz kan toplamaya çalışıyorum ama ulti açacağım da saçma sapan şekilde ölmek istemiyorum yani. O yüzden de fazla açılamıyorum da. Bekliyorum yani, bir görüş alabilirsem, bir şey alabilirsem o şekilde gireceğim yani. Ya maçı taşıyacağım da şimdi karşı tarafta ukala konuşuyor. Ya şimdi bize mental damage'i verdiler. Anladınız mı? Bize mental damage'i verdiler. Vallahi iyi kaçtım oradan. Ay tamam. Kralsın paşasın. Allah şaka maka iyi sıyırdık ha. Oradan iyi sıyırdım ha. Şuradan bir minyonları toplarsam güzel bir item yatıyor vallahi burada. Hop bir geri geleyim. İtem yatıyor item. Tamam çok güzel abi. İyi. Şimdi burada tam böyle yapamam. Tam şuralarda açayım ki ultiyi. Çünkü kule altına böyle Fanny gelir. Hop selamun aleyküm. Hadi sana güle güle. Öldün. O kule sana son vuruşu atar. Attı da yani. Kimde kaldı? En son kim vurdu? Vurmuş. Gusion vurmuş. Onda kalmış. Olsun. Hemen şuradan ultiyi açayım. Hemen arkadaşıma bir yardım. Bak gel Günüver. Bir şey söyleyeceğim bak. Bir şey konuşacağım. Bir öpücük ver. Çok güzel. Çok güzel. Aman ya Rabbim. Aman kesemeyiz onu. Ay. Yediğim hasara bak. Su ucu değiyor. Ucu değer değmez yapıyor ya. %30 can götürdü ya. Abi o alamayız ya. Kesemeyiz abi. Faşa var, var. Şöyle bir deneyeyim bakayım bir. Lord'a giriyormuş gibi yapayım. Kesiyormuş gibi yapayım. Bakalım kim gelecek. Tamam. Faşa ultiye attı. Demek ki toparlanmışlar. Hızlıca şuradan bir kan toplayayım. Özür dilerim. Bak görüyorsunuz değil mi? Nasıl? Adam harita takip ediyor abi. Geliyor, görüyor abi, adamlar oynuyor yani. Allah'tan yani bizim adamlar da oradaydı da devam etmedi yani. Şuradan bir kan toplayayım. W'ye atayım. Geri gelir mi? Geri gelir. Ultiyi açayım şuradan. Minyonlara öyle gireyim. Gelirse de ona bir ölüm öpücüğü veririz o zaman. Bir öpücük atarız. Madem gelmedi o zaman şuradan bir hızlıca alayım. Red'i alayım. Minyonları da alayım.
Hızlı hızlı. Ben zaten itemlerimi çıktım abi. İkinci baltam var. Canavar avcısı var. Fırtına var. Var da var yani. Allah! Allah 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 benim üstüme geliyor zannettim valla. İyi sıyırdım ha oradan. Şuradan bir ultiyi açarsam, şuradan bir faşaya atarsam uf. Tamam işte bak faşayı kestik. Gel bir şey söyleyeceğim. Bak düz vuruş. Düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş. Öldü. Bir daha kaçamazsın. Gel bir şey söyleyeceğim. Bir konuşalım. İşte bu kadar. İşte bu abi. Yani saldırı hızını neden aldığımı umarım anlamışsınızdır. Sadece düz vuruşlarla verdiğim hasar çok fena bir hasar var abi. Artık ikinci baltada steklenince düz vuruşlarda daha fazla hasar atabiliyorsunuz. Canavar avcısı böyle yiyip bitirme zaten. Şeyden tek yemeyelim diye, adamlardan da tek yemeyelim diye vahşi güç zırhı aldım. Şuradan bir Cloyd'a geleyim. Ay yanlış yere attık ya. Bak düz vuruş düz vur. Abi düz vuruşlar çok iyi ya. Gördünüz mü? Hanzo'nun hasarını görün abi yani. Ya Asya'da banlanıyor da yani Hanzo yani. Gerçekten banlanıyor yani. Bu oyunu tutacağım ama solo oynamak gerçekten çok zor arkadaşlar. Solo oynamak zor yani. Bir Moskova videosu attım ya önde tank yok ki hiçbir şey yok yani. Yani gerçekten zor bir video. Şuradan bir gireyim. Faşa ulti açarsa direkt onun ultisine şöyle bir selamına ah kaçtı be. Kaçtı. Gel. Gel bir şey söyleyeceğim. Gel. Ah ya tutma beni işte ya. Tamam yok bir şey yok bir şey yok bir şey. Tamam özür dilerim. Tamam. Heh. Of. Orada Fanny gelse var ya. Düşman katledildi. Ama şimdi kaçabilir misin? Şimdi kaçabilir misin? Kaçamazsın. Kaçamazsın, kurtulamazsın. Gel buraya düz vuruş. Kaçamazsın, kurtulamazsın. Katledildi. Çok güzel abi. Onu da aldık. Ay Fanny varmış. Ay yanlış yaptım be. Cloyd da oradaymış ya. Dedim Q ile çalarım maviyi belki dedim ama direkt benim mavime girdi Fanny. Arkasından Cloyd da gelince şöyle bir bakayım. 8-4-9 gidiyorum. Abi ya o kadar da kötü değil. 12k farmım olmuş. Fanny'nin 13k. Ya iyiyiz yani ya. Bu maçı taşırız. Şu an karşıdaki arkadaşlar sağ olsunlar bizde dalga geçiyorlar. İşte yeneceğimizi mi düşünüyorsunuz? Siz bizi yenemezsiniz. İşte biz size dalga geçiyoruz. Eğleniyoruz, kafa buluyoruz. İşte ez yazıyorlar falan. Düşman seri katil. Böyle öldürüyorlar ya şu an. Ez yazıyorlar. Ama ben onlara dedim ki bekleyin oyun sonu dedim. Oyun sonu görüşeceğiz. Yani şimdi değil ama oyun sonu dedim görüşeceğiz. Şu oyun bir bitsin dedim ben. Oyun bitsin ben dedim o zaman görüşeceğim. Ah bak şeyi çok güzel oturtturdum abi. Düz vuruş. Hiçbir şey yapmıyorum bak. Düz vuruş. İkinci de stekleniyor abi. Düz vuruş. Gel buraya. İşte bu. Harika abi. Gördünüz mü? Böyle fazla artistik yapmaya gerek yok. Hanzo bu. Hanzo'nun W'sunu oturtturduğunuz zaman abi bu alttaki böyle şeyi çok güzel doluyor. Gel bakayım buraya. Gel seninle konuşacağım. Gel. Kaçma. Ah be. Gel buraya gel buraya. İşte bu. İşte Hanzo'nun gücü. Bakıyoruz 11-4-9 gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Bırakmam abi bırakmam. Kim ne derse desin yani. Bu oyunu taşıyacağım yani. Onlara sadece şunu söyledim. Oyun sonunu bekleyin. İşte onlar da böyle yapıyor. Ya işte YouTuber. İşte ya kardeşim bir dakika bir selamun aleyküm diyelim. Tamam. Ay. Şimdi onlar eyvah. Bu bana gelir. Benim üstüme oynayacaklar. Çünkü ay. Eyvah.
Kaç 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 kaç. Biliyorum abi benim üstüme oynayacaklarını. Şöyle bir faşaya bir oturtturamadık W'yu ama kuşu gittiği için çok güzel. Ölümsüzlüğü aldık. Bir de şunun arkasından gideyim. Bunun da bir ölümsüzlüğünü alalım. Alalım abi ölümsüzlüğü. Onun da ölümsüzlüğü gitti. Buradan biri ölsün abi. Çok güzel. Ben kaçıyorum. Hiç arkama bakmam abi. Kaçarım ben. Ben kaçarım. Katledildi. Ah, bu oyunu kazanacağım abi. Ne yapıp kazanacağım yani. Şimdi o kadar böyle artistik yapıyorlar ya. Dalga geçiyorlar, kafa buluyorlar, eğleniyorlar. Şuradan bir ultiyi açayım. Bir o Chloe'da gireyim ben Katledildi. diyecektim ama zaten onlar da Chloe'da girdiler. Şurada hepsi öldü. Şu an karşı takımın hepsi öldü abi. Takımın bir kuleyi Diyorum ki gel kardeşim toplan diyorum yani. Ya gelsene ya. Mid'den bitmez abi. Bu oyun mid'den bitmez. Adamların kuleleri duruyor. Her şey duruyor. Ya bitiremezsin. Allah'tan yani Natalya geldi de şurada mavisi var mı diye bakıyorum. Şu maviyi hemen çalayım abi. Çünkü Fanny doğmadan bu maviyi alayım. Oy ay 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 ay. Şöyle hemen kaçayım. Allah'tan gelmedi ha. Gelse zorlasa belki arkası vardır diye gelmemiştir o da. Ama arkası yok yani. İyi çok güzel. O mavi de gorta kaldı. Çok iyi. Amacımız abi kuleleri almak. Bu Lord'da yapamayız. Oyunu bitiremeyiz. Ah be Leslie ya. Satma gülüm. Niye satıyorsun ya? Neden satıyorsun ki oyunu? Amacımız kuleleri almak. Gerek yok. Şuradan bir W'yu oturtturayım. Şu kule gitsin abi. O kule gitsin. yıktı. Çok güzel. Katledildi. Tamam. Katil. O kule gitti tamam abi. Yani o kuleleri açarsak bizim için çok daha iyi olacak. Lord da içeri girdi. Onlar Lord'la uğraşıyorlar. Çok güzel. Bakalım. Buradan da bunu alayım. Çok iyi. Tamam. Şuradan şu kuleyi zorlarsam şöyle bir Takımın bir kuleyi Bismillah diyelim. Hop hop kule. Hop. Eyvah. Keşke şeyde kalsaydık. Tamam. Özür dilerim. Tamam. Yok bir şey. Hemen şurada gizle base'i atayım abi. Base atayım. Of. Gördüğünüz gibi o kule de yıkıldı. Çok iyi ya. Çok iyi. Ya yapacak bir şey yok. Kesecekti yani bizi. Allah'tan şeyimiz var. Vahşi güç zırhımız var. geri çekil. Öyle demeyin abi. 16K farmı zırh delmesi var. Geri çekil. Umutsuzluğu var. Hani o da hani hasara gitmedi o da hani ayakta kalabilmek için o da yani aldı yani Fanny'de. Vahşi güç zırhı çıkmış. Athena çıkmış. Bir şey söyleyeceğim. Gel bakayım. Seninle konuşmamız lazım. Eyvah. Kaç. Geri çekilsene ya. Gus geri çekil be kardeşim ya. Çıktın mı öldün mü orada? Fanny görevini çok iyi yaptı ya. Tebrik ederim karşı Fanny. Hem minyon itiyor abi. Hem abi TF'ye giriyor. TF'de çıkartıyor. Hasar çıkartıyor, atıyor. Ölmeden kaçıyor. Bu da önemli. Şuradan bir atayım. Buradan da bir onu atayım. Bir ah be. Başlayacağım. Gel buraya. Senle konuşacağız. Gel. Gel. Benim düz vuruşlarım abi. Benim düz vuruşlarım çok iyi. Gel buraya. Buraya gel. Oh geri dönmüyorum. İyi ki gitmemişim ha. İyi ki gitmemişim. Faşa beni orada var ya kesermiş. O canla var ya. Of. Ağzımıza burnumuza var ya vura bizi eze geçirirmiş valla. Neyse şöyle biraz kan toplayalım. Şu minyonu iteyim. Şuradan bir maviyi deneyeyim ya. Riskli ama bak çok riskli bir hareket. Maviyi alırsam word olur. Şöyle bir girdim. Alayım. Kaç çıkayım. Ah be çıkamadım be. Çıkamadım ya.
Gelsene Natalya, gel işte ya. Gelsene Natalya ya. Bir sustur at, bir şey at ya. Ya gözünü seveyim ya. Kesti bizi, kesti. Kaçamayız ya. Kaçamayız ya. Düşman kana doymuyor. İşte diyorum ya, sola girdin mi? Baksana abi, 75 saniye bir de bekliyorsun ya. 75 saniye bekliyorsun yani. Ne yapmışız? 11, 5, 16 oynamışız yani. İyi oynamışız abi. Güzel oynamışız. Geri çekil. Bakıyoruz. Kendini Leslie gene öldü abi. Leslie gene öldü. Şuraya bak, 11 kere ölmüş ya. takımın lordu katletti. İyi bari, Allah'tan Lord'u katletti Gusyon. Buraya kadar. Ne yaptı? İyi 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 tutturdu. Hadi al bakayım, at. Uç oraya, Q'nu atmıştın. 3'te 3. Tamam. At oradan manyağı. Manyağın var. Manyağın var. Manyak Tamam. Bu oyun biter abi. Lord'u da zaten çaldık. katledildi. Tamam, güzel oldu abi. Güzel. World mu World? Bu oyun bizim ya. Bu oyun bizim. Oyun bizim yani. Of. Ya kanser oldum maçta ya. Resmen kanser oldum maçta yani. Harbiden kanser oldum yani. Ama sonunda yendik mi yendik. Karşı taraf o kadar böbürleniyordu. Ez yazıyordu. O kadar böyle artistlik yapıyordu. Ama onların da o artistliği ne oldu? Olmadı yani. Güzel, 11-5-16 oynamışım. MVP'liği almışım. Takımla savaşmışım. %26 hasar vermişim. %31 hasar almışım. %26 kuleye oynamışım. Güzel. Eğlendim. Güzel bir oyundu. Hızlı bir oyundu. Abi zaten onlarda sadece baksana Fanny ile Guinevere oynamış. Diğerleri zaten Allah'tan oynayamamış yani. Allah'tan oynayamamış. Oynasa zaten ayvayı yemiştik yani. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, beğenirseniz, like atarsanız, abone olursanız, nacizane yorum yaparsanız, paylaşırsanız çok sevinirim. Çok sağ olun. Hoşça kalın.